Mataiya paobing. Churachandpur Medical College seat 100 eina haophok khavai khamayā mihaira. Admission process masangla haophok haora. State Olympic Games wui vang Ukhrul District Torch Rally zathaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmidalei, paobing hi maisa eina nganā ngarumsa. Manipur kaphung district li akhamang kaji Churachandpur Medical College li seat 100 eina haophokpaira kaji Medical Assessment and Rating Board na mayāmihaira. National Medical Commission wui MARB na khamayā mida Chief Minister N Biren Singh li permission letter la miunghaira. Pao chi CM Biren nala phongshokda kahāng, permission mihaokada ara Churachandpur Medical College wui admission process haophokpai haora jiya. Government Medical College Churachandpur wui Dean or Principal li Medical Assessment and Rating Board na mikhaung chithi athishurda institution wui infrastructure, physical kala human resource, teaching faculty la clinic materials hikathāwui norms maintain sāphalungra, college chili biometric attendance leiphalungra, college chiwui website la leiphalungra, kala website chili college wui maram information, courses khalei, faculty bing kala athumna zingkum 5 rida khi sāmameihaira kajila chitheiphalungra, katamnao join kasā kala affiliating university wui maramla chitheiphalungra da hānga. Hospital services facilities khalei, speciality kachida equipment khalei, municipal government records athishurda births and deaths zangda OP eina IP census la chitheiphalungra kaji hi MARB na mikhaung chithi chili zanga. Second Manipur State Olympic Games wui Torch Rally Ukhrulli zathaira. Ranyei chili AC to DC Ukhrul Zair Rahman na masowo sāda vāzanga. Ukhrul Additional SP Shahid Samir Rahman kala DLOs bingla vāzanga. Torch bearer kaping shangphinaona sāmi kala torch chi Zair Rahman na sharmiya. Rally chi Ukhrul District Sports Association, UDSA wui office Wino Bazar wui eina Mini Secretariat DC office eina tangda zata. Ranyei chi Ukhrul District Games Coordinator L Robert Meitei na khamatuili kahāng, ana Meiteinao akha ngasāsālala ali shitkasangwui vang ningkashi miya. Manipur Olympic Games hi khare sāda 1988 kumli ngareowa, kala aja 2022 li kharung hi zingkum 34wui thili kharungna. CM Biren Singh na thānda sakchangda khalei War on Drugs 2.0 hili ithum saikora drugs nothā khavai sāda khaleina, kala aja State Olympic li khangareonao 160 lāngda sharuk khuikida lei. Athumna War on Drugs hili katomda mi 11wui mirin kankhui kapaina da hānga. State Olympic vāzang khavaida Ukhrulwui SDO Saranjoy Singh na lupā 5,000 miya, kala NYK wui DYO Worjipem AC nala lupā 15,000 miya. DYO Worjipem na volleyball kathum net kala Basketball Association lila basketball khani da mihaira. Khangareobing chili ngachin khami lan eina ZEO nala 5,000, PNB Bank wui Madam Chonchon 2,000 da miya. Advocate Pamiso Kasomoshi, DEO, Horticulture and Soil Conservation, 6th Battalion, MR Mr. Hoping Awungashi, DSWO la Cooperative Officer Ukhrul athumnala lan eina ngachonmi ngaroka. Mini Secretariat Complex vākashung eina ngasoda DC Office wui mangāli chāmei kahaka eina sharkāmi haira. Chili UDOA wui President Ramayon Chiphangna khamatuili kahāng, Ukhrulwui SP Ningshem Vashumna atam kachidali katom khamiwui vang kala kazip chili rāngarum khamiwui vang ningkashi kachungkha phongshoka. Kashap khuishokda district wui vang mai khangkā khavai sāsāda khangareonaobingli kasatsanga. Additional SP Shahid Samir Ahmed na pangda ningsangda hotkhanā maramli kazumsangda talented sālāk kahai sālala chotda hotkhanā maleikha aremana kahap rālala give up masālāklu da kasatsanga. Angarān angei kakup eina kazip chili kazangbingna tuivao vāngarokta kupsanga. Sir Biren na! Manipur Olympic Association na! Ukhrul District Olympic Association Association na! Tangkhul Aphuramna! HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Kamjong District League sāhaokida mingchan kasā haophok haira. Kanchithei ngahān Kamjong District League chi rākhara pi September tarik 1 eina haophokta 12 eina tangda Kamjong Headquarters li ngareora. Ngahān chiwui haokaphok ceremony li mingmayānglāk kahai kanchithei khangareowa India National Football Team wui captain la sākasā Renity Singh na maso sāda vāzangra. Kamjong District League wui kakupa ceremony li former HAC Chairman MLA Leishiyo Keishing na maso sāmira chiya. Kamjong District League chi ajakum haophokta chili Phungyar FC na khayui samphanga. Oriental FC na runners up ngasāya. Ajakumwui ngahān chili team chishat china sharuk khuiya. Ajakumwui team chishat mang khuisangra da makhokmina hānga. Mingchan kasāli lupā 3000 khuida lei, kala chi kathak thak chili khuisangkida leiya. Ajawui tarik 25na mingchan sākhavai khanaowa zimiksho ngasāra. Ngahān chiwui managers kazip tarik 31 thang sāra. Kakhane Kamjong District League wui khayui sāman lupā 30000na, kala kakhane ashili lupā 20000 mikida leiya. Ngahān chili match kachivawui Man of the Match Award, match money kala individual award kateila leida lei. Total team chishat mang khuiya last year la first come first basis eina sākahaina. Ngahān chi Kamjong District Football Association na makhok khamina. Tangkhul Naga Zingtun Longphangwui Longshim akhama pamkida leida lei. Rida tarik 19 thang pamra da ngahothai kasā chi masākapai leikahaiwui vang ngasonvāda akhama langchin sāhaida khaleina. Longshim kapam chi COVID-19 wui SOP mayonlaga pamra kaji hi hānga. Headman kala chairman mi nganing saikorana sharuk khuimida atam chālāk eina rāzangmikhavai TNZL wui speaker wui shong eina saklāk eina ngahotta lei. Tangkhul Naga Zingtun Longphangwui Longshim chi TNL Hall li pamra, mingchan ngathor pung 10li haophoklaga Longshim ngathor pung 11li kāra. Ukhrul District Headquarters Raikantangli khalei Thotharin Worshimli Tribal cum Assistant otpam akha hāngda lei. Otpam chi kachāngli tolop lupā 6000 mira. Otpam ningkachānga chi teomeikapta zingkum khani gari mathāda thao kahaiya mi ngasā phalungra. Tazak ngarakzak kahai mi ningchāngda lei. Kala Worshimli khanganai, Lengkhai tang, Harkui Kathe, Luingaru, Konghang Ngayi tangbing hili kapam mili ningchāngmeipaiya. Khangazipa Wongayung Phonmisa kachi tuikuili kashur Thotharin Worshim hi CPSC li affiliate kasā Worshimna. Raikantang kachi chi tang kathar sāhaida makathei leisākha Luingaru nganai azinglina. Thotharin Worshimli Tribal cum Assistant otpamli ningkasangbingna phone number 8132824567 maningakha 8787753713 hili maisā kahai pao ngathingkhuipaira. North East India wui freedom fighters chishatli khayākashi chitheida semkahai park Amrit Udyan aya Chief Minister Himanta Biswa Sarma na tharkat kāmihaira. Park chi bigha 14 kāda Assam sorkarna Hengrabari, Guwahati li semhaida lei. State of the art park Amrit Udyan chili modern amenities la haimiya kala park chi lupā 14.81 crore shikha eina semkahaina. India na British wui eina ningkhan samphang khavai rai khangararli tribals kathānabingna ngararmida mirin chikatmi kahaili khayākashi kachithei sāda Amrit Udyan chi semkakāna. Park chili North East wui eina kathāna chishatwui miman semhaida lei. Athumbing chiya Dimasa kathāna Sambudhan Phonglo na Indian independent freedom fighter akha sāda Assam li British rule li ngararmihaida lei. Ali British na 1883 kum sāthat haowa. Manipuri Army Commander na legendary Bir Tikendrajit Singh na thānda British pangshapli ngararhaida lei. Ali naoda phasi mida sāthat haowa. Park chili miman sākahai chi Rongmei Naga spiritual leader kala freedom fighter Rani Gaidinliu wuila zangda lei. Alila British na tukhuida mirin peirawui vang phatopli sanghairasai. India ningkhān samphang kahai thimangli free eina zatnaowa. Arunachal Pradesh shongla colonial rule khangararli thānkasā Mochi Riba, Mizoram wui Rani Ropuiliani 19th century atamli British li ngarar kasā Chief U Tirot Sing Syiem, Sikkim wui eina freedom fighter Helen Lepcha, alias Savitri Devi, kala Reang Revolt kathāna Tripura wui Bidrohi Ratanmani Reang athumbingwui aming eina semkahai park Amrit Udyan chi shomihaira. Manipur wui eina sam bag 600 kada Myanmar khuizang khavai kasā Moreh li 5th Assam Rifle na khamkhuihaira. Sam chi truck matili phungzat kasāna. Sorkarna khami sam unauthorized route eina Myanmar li phungvākida sākasāna. Kala sam chi custom legal action wui vang misanghaira jiya. Sam chi phungzat kasā mi matili tukhuihaida lei. Congress President kathar kapang khavai election katharan sāni khala kaji ajawui tarik 28 thang Congress Working Committee na tarik kakhaora da leida lei. Party General Secretary in charge K.C. Venugopal Syed na kahāng, CWC na virtual meeting sālaga election wui horzak kahai tarik chi tuitak tāmihaora. Congress President Sonia Gandhi na CWC meeting chi thānra. Sonia Gandhi na Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot li party chief sālu da hānga kaji paola samphangda. Chiwui maram mashālākmana da Gehlot na paomibingli tharmiya. RIMS wui Administrative Block Annex Building kathar aya tharkat kahaira. RIMS wui Director Professor A Santa Singh na shim chi tharchikat mida khamatuili kahāng, Administrative Block Annex Building wui ground floor kala first floor leikahai china purchase section staff wui vang space masāmeikhar leingasakta comfortable sālāk eina ot mangā khuishap ngasakra. Rākhara atamli Administrative Block Annex Building chiwui mathang kakathuma eina khamathila semkā khavai sāda lei da Director china hānga. Tharkat ranye chili RIMS Hospital wui Medical Superintendent Professor N Sanjeev Singh, Deputy Director Professor N Rameshwar Singh, faculty member bing eina staff bing vāzanga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Aam Aadmi Party wui MLA matili false case panra. CBI eina ED zangngasakra da BJP na machithaira kaji phenda lei. Saffron Party li zanghaolu da machitda khaleina jiya. Maram hi press briefing kasāli AAP wui National Spokesperson Rajya Sabha MP Sanjay Singh na kahāng, AAP Party legislator Ajay Dhoot, Sanjeev Jha, Somnath Bharati kala Kuldeep ashi matili BJP na suida lupā crore 20 ship offer sāya da hānga. Chithāda offer kasā chi AAP MLAs bing china ngahān khamasui BJP kathānabingna approach sāya jiya. BJP party li rāzangakha lupā crore 20 mira, MLAs kateilila hosangshapakha lupā crore 25 mira da hānga kaji Singh na kahāng PTI pao samphanga. Offer chi makhuiakha false cases CBI kala ED li face sāra da BJP na khamachitna da hānga. Maram hi Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal nala hānga, party chiho khavai khamachit rāya da AAP MLAs kaikhana hānga jiya. Maram chi serious sālāk haira kaji hāngda AAP wui political affairs ngasan khavai kazip haora kajila hānga. Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia nala achahon thang kahāng BJP li rāzang haolu laga Delhi excise policy wui maramli zatda khalei CBI eina ED cases chungmiser haoga kaji offer rāya da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Churachandpur Medical College seat 100 eina haophok khavai khamayā mihaira. Admission process masāngla haophok haora. State Olympic Games wui vang Ukhrul District Torch Rally zathaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.